di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna amanginang lasongoni ma dihamu aka iboto nami saluhutna kang kinami remaja na po sebulung. Selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani debatan aga bijamita di minggu ta sadari yang di minggu estomihi nomor lapatan sehoma gabe partano batu aku jadilah bagiku gunung batu tempat perlindungan ima nadine sian. Evangelium Lukas bidusia memukasan ayat 20 sahatu ayat 30. Hujau matu hita tabet ihut mamanginang di bagasa rohat tabe. Marsangap Tuhan Yesus didolok. Arga waluari dung salpu atau deng. Itogium masih Petrus, si Yohanes do si Jakobus nako tu dolok martangiang. Jadi uju na martangiang ibana mibar ma rupani bohina jalaman linang-linang ma para bitonna. Maka tayo madua halak dohot ibana ima si Musa dohot si Elia marasa ngapot do nasida idaon aka na humatahon ujung nilakana si pasidungon na di Jerusalem. Tarpadom doang si Petrus dohot akadong anna alay dungo nasida gabe di ida ma hasang apon nai nang halak na duay jongjong di labung na selamartahi sirang nasida sian ibana ni si Petrus mamandok Yesus o guru dengan nai dison hupau dihami ma sopo-sopo tolu sada diho sada di si Musa sada di si Elia sodong di boto na dirot nai mandok songoni do pibana Roma obun sada mangalinggomi nasida gabi hata huto manasida labongot tu bagasan obuni jadi makuling masada suara sian obuni mandok odo anakku natarpiliti tangyo kamu ma ibana. Jadi dung makuling suarai sasada Yesus na madapot nasida disi. Las mohom do nasida. Dang dipabotohon na diida nasida itu agia ise anggo diaka arii. Idu yang gusat na horas madihita. Parjulu sahli minta maaf pamia manginang mulu andong terganggu hamu ala memang sepertinya cuaca ya. Jadi kurang begitu suatu andong gabe terganggu hamu mulu bolak balik kami andong memakai sapu tangan. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ikon aku ado amang inang dihirup pikuk beratnya pergumulan padatnya kegiatan olodo membuat kita gabi sesak bisa membuat kita sesak. Dina sesaki hita olodo gabe maol hita marni dasa saluhut akka namasa ujungna olodo gabe mogap alani ibereng utama turput taon macai ulina dibantu hatta Yesus Kristus setelah dia melakukan pengajaran mulut tabereng dia 20 walu arga walu hari dung salpu hata odeng. Setelah selesai dia melakukan pelayanan pengajaran, dia mengambil suatu momen dibuat ibana masada momen di nalau melului ketenangan. Dia melihat begitu beratnya tantangan. Mulut tabereng amang inang di ayat 10 walu tongdo di biduon disukun Yesus do. Jadi ujung martangiang ibana sasadasa didapat nak kasih seni ma ibana gabe di suku manasira isi doau di dok natorop. Yesus bertanya kepada murid-muridnya, siapa aku menurut mereka?
nunga hupa-tupa ganup ako pakubasion, nunga hupasat ganup ka ata hoteng hobar tu si isi maaw di do halaki sahi di suku Jesus musi molo nunga di do halaki isiaw molo di do roham isi maaw nungarap mardala kita nungarap di idahamuna ganup na nunga huulahon molo songoni isi maaw di do hamu sai nunga di patupa ganup akka pakubasion amanginang dibuat masaratiki nauli ketika kecemasan, ketika kegelisahan, ketika kebimbangan, ketika persoalan itu muncul, ketika ketidakcocokan itu muncul, dibuat masaratiki nakok matu dulu. Kita mungkin masih ingat bagaimana ketika Yesus akan diadili, ketika dia akan dihadapkan kepada yang namanya kematian, ketika dia akan disalibkan, sadatiki nauli na dibuat Yesus ima martangiang mulu tabering amang inang. Kalau kita lihat Bapak Ibu saudara-saudari, orang-orang yang dipanggil Yesus adalah ini juga Petrus, Yakobus, Yohanes diajak. Ketika sampai di tempat itu yang dilakukan adalah berdoa. Huriana hina holongan molo ganup akka ahli-ahli teologi diduk matur bukon ima transfigurasi Yesus. Kenapa dikatakan transfigurasi Yesus? Ada perubahan yang dilakukan, ada perubahan yang diperlihatkan ketika mereka didikinakok nasida dan ngadong dope pemahaman-pemahaman asing di ganup akka sisianna ale didiki saat di idama adong si Elia, adong si Musa buha ala ulu si pata amang inang ganup akan nasida nungarap mardalan do Jesus ulu dope memperbanding-bandingkan lebih hebat dia pelayanan Musa. Ala Musa terkenal do marhiti uhum molo dido Musa taingo ma amang inang marhiti na diubasi si Musa ma sah ma uhum hukum Taurat kepada orang pencinta uhum olodo diperbandingkan taringo tu Yesus ima tu si Musa ali tadi do musi taringo tu akapanurirang ima si Elia yang dikagumi bangsa Israel hatiai ima sosok Elia didiki nakok nasida saat disan saya martangiang di idama naduai sangadoro pemahamani ulinai begitu luar biasa. Ternyata ada Musa, ada Elia, ada Yesus. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus olo sipata kondisi rotu hita. Terkadang kita mau memperbanding-bandingkan yang kita pergumulkan, yang kita alami dengan apa yang sudah kita terima dari Tuhan. Ulu jujut sipata rohata, roh suku-sukun tutudo ditatap Tuhan ningo luku. Tutudo ditangi ondi bata ganup akatangiangku. Tutudo mian di bata. Ulu sipata mambai kita gabi pasidikon Yesus. Alai turpukoma amang ina mangalusi saluhut. Didiki Roma Petrus mandokon ulinai hupajongjong masopo-sopo. Sai tangadong dupe hata songo dia amang inang Roma obun. Taingok dupe songo dia. Didiki lau tardidi Yesus. Bagaimana suara, bagaimana surga itu terbuka. Terbuka masurgai amang inang namandokon. Inilah anak yang kukasihi. Kepadanya lah aku berkenan. Didiki tardidi. Alai didikion. Saya di patupai ibana pakobasion. Saya di pasat ibana ganup hata odeng. Didok ma. Oma. Ahloman ni rohaku nahu pilit. Mulubui tabereng amang inang di ayat 25.
Odo anakku natar piliti tanyok kamu ma ibana. Begitu sangat luar biasa. Ternyata ini menjadi jawaban ketika ada lebih paham kepada Elia, ketika ada lebih mengagung-agungkan kepada Musa, Omma alusna itu ganup pada narubi di pasikup ma di bagasan hadirion ni Yesus. Ganup aka na adong di pada narobi di pasikop ma di bagasan pakubasion ni Tuhata Yesus Kristus. Tidak ada lagi kata alasan, tidak ada lagi kata perbandingan, tetapi tidak ada lagi alanunga didok odo anakku natar piliti tangio kamu ma ibana. Huriana inaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ini menjadi nas yang sangat luar biasa. Banyak orang kenal tetapi tidak mendengar. Banyak orang mengerti tetapi tidak mendengar. Banyak orang mengetahui tetapi tidak mendengar. Saya coba teliti dari ilmu kesehatan. Ternyata alat tubuh ketika kita mati, alat tubuh yang terakhir mati adalah alat pendengaran. Ya dope tabireng tahe mulu adung sona nunga bodohonoku nunga marujung guluna di jauh manang nunga marsait posa di pasa suara tus pareonna martangia kita ada di pasa tuson dangna di pabua tujulu ni buhinai tu si pareonnai. Huriana inaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di minggu sadarion, di minggu estomihi saya homa gabi partano batuaku buasa didok songoni ikun tahat indah kodo. Banyak hal yang terjadi yang tidak kita pahami di dalam kehidupan ini. Banyak hal suara-suara yang terkadang membuat kita bimbang di dalam mengambil suatu tindakan ataupun keputusan. Alani Tuhan Yesus malu aluhon. Nakaning adong hudo amang inang terpukon. Nats ini adalah transfigurasi Yesus buasa hudo songoni. Transfigurasi Yesus nomor lapatan manatap sian hamuliaon ni Jahuba. Puasa duk songoni, kita ini orang lembah, kita ini orang dataran, bukan orang gunung, bukan digicak kita, alai dituru do kita. Alani setotong do maranabi mataku do pak duluk, imana di hati ndakon panurang Yesaya. Ini adalah nas kita. Ketika pergumulan itu datang, kita orang bawah melihat ke atas. Alai turbukon ditogiom mahita siat dia dohita molo siat gijang manatap tutong. Kalau sesama kita melihat ke depan, itu terbatas amang inang. Palingan hanya 10 meter, 20 meter, 30 meter, sampai kita buat 100 meter. Holan sebatas idu naboy tatatap tujulu. Ale mulu siya gijang sian hamuliaon ni Jahuba tatatap ngoluta di sidu anong dapot pos ni rohata yang tidak dibatasi dengan apapun. Alani buhado mulu hatahon sonari sahat tu hita di rumah arga waluari dung salpu hatoding ditogihom mahita ditogihon Yesus mahita nakot tuduluk dinalo manata pardalanan ni ngoluta nasalilingon holanta pasahat do ganung aka arsakta nasalilingon na holanta pasahat do ganung aka pangiduhatta aka pakirimota aka kecewa rasa sakit hati alesonari togihon ma nako ida ma pardalani ngolum songot dia ulina pandunganion ni Tuhan Yesus Kristus. Si Petrus naso diboto ibana di hatahon hata naso binoto ibana alai di sima dapot. Ternyata ketika nunga sahat kita amang inang ta ida pardalanan ngoluta dipangido bukan stagnan
Terkadang kita mungkin pernah merasakan di suatu momen membaca firman Tuhan, mendengar lagu rohani, seperti kita terenyuh. Persoalannya bukan hanya untuk kita itu bisa terenyuh, bisa menikmati. Alebuhado, rasa nikmat itu, rasa syukur itu, bui tabari tahun. Itu adalah transfigurasi Yesus yang bukan berhenti di satu tempat, tetapi dia terus berjalan. Alani turun duna sida, mulu tabereng turun duna sida, tuturu, dang na terus dikijang nasida, tahu. Ale saat dona sida, tungulu na pinasahat ni debata, ingot dah manginang dah, nunga di dogyo kita nakok. So si Petrus, Jakobus, Johannes nung ngadi ida be pardalan ning oluna dia tindako be idu alai naneng dohono ku tabereng majo amang inang di ayat 20 sia ditikin nung nako ana masa di si martangyang nasida ana masa jadi ujuna martangyang ibana miberma rupani bohina amang inang. Ini menjadi pergumulan ataupun menjadi pertanyaan. Mubado rohata, mubado bohita di tikisalpu hita bartangiang. Apa yang terjadi dalam kehidupan kita ketika kita selesai berdoa? Mulung namandokon, biasa-biasa saja amang dohonoku ulakon musim bartangiang. Dadaneng dohonoku bohitai de gabi di paubah daung. Alebuhado pakilala ata amang inang di dalam kegelisahan, di dalam pergumulan ketika kita sudah selesai melakukan berdoa. Apakah ada perubahan? Buhado hita mananya kon ganup akan mengeresahi ngoluta. Dada mambain asa muba bohina daun. Alai asa muba bohita ditatap bohina. Bukan lagi wajah beringas, bukan lagi wajah bagaimana kehausan akan untuk namanya pertengkaran. Alai buhi nadi bagasan halabohon duhut hadamion idu naboy berengota alan ina kading manginang nunga sahabe sahab mahita musina parapudi jadi dung makuling suarai sasada Yesus mah dapot nasida disi laus mohom nasida buasa mohom ala salilingon pikiran nadona diulaon nasida salilingon dia menyamakan Yesus dengan apa yang dia pikirkan. Dia menyamakan Yesus dengan karakter-karakter figur-figur publik yang sama menurut pikirannya. Apa didiki nungai holan sasada Yesus do. Na aduh, mohon nasida di dalam kediaman mereka mengerti. Jala idu nagabe di suarahon nasida turum masida. Lau di pabuama saluhutna ado sakap na pinangido marhiti ngulu nasida huriana inaulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus soni do ganu pardalanan ning ulu tadi dikion seperti saya katakan tadi hiruk pikuk padatnya kegiatan sesaknya pergumulan baik dalam keluarga baik dalam pekerjaan baik dalam ekonomi terkadang membuat kita seperti bimbang, seperti takut, seperti ingin berada di dalam keputusasaan. Alai turbukon dipangido pakai mati kim nako mahorap doho Tuhan Yesus laho martangiang. Kalau belum saya dapatkan bagaimana amang pendeta tetap lakukan martangiang. Boido sohoni amang kita ingok mamang inang. Ketika Yesus akan diperhadapkan dengan kematian, dengan kayu salib, dia 3 kali mangulakon martangiang. Asa dapot ni ibana hadamion, mengadupi ganup nama sahi. Itu yang ingin disampaikan.
alani margo kumahita iduna diguari di estomihi di minggu sadarion partano sai homa gabe partano batu aku, jadilah bagiku gunung batu tempat perlindunganku. Jala di minggu sadarion topik marsangap Yesus di atas duluk, Yesus dimuliakan di atas gunung. Karena apa dimuliakan? Karena apa? Akan pemahaman dari murid-muridnya mangida nanunga di pasangap di batabe ibana. Songoni do gadung ngoluta amang inang. Songo dia do hita lao mambain sangap de bata marhiti ngoluta. Tapangido magugu sian Tuhan de bata tutudo ikon maragam na ikon adupan. Yesus sendiri mengatakan, ya Tuhan, jauhkanlah cawan ini daripada hadapanku, tetapi kehendak-Mu yang jadi, bukan kehendakku. Nomor 8 diganup namasa amang inang, Tuhan punya rencana. Jangan pernah katakan saya menghadapi kegagalan akibat Tuhan, bukan. Pergumulan yang kamu hadapi, di balik itu semua Tuhan punya rencana. Karena itu pangiduma pangurupion sian Tuhan debata. Lasong oni madihi taganup amang inang terlumo binamandoho di parminggun marhiti live streaming manang na di bagasan tikihon di bagasan hagalion pamatang. Songgop parsahiton mambain ngoluta seperti seolah-olah Tuhan menghukum kita dengan jenis penyakit yang harus kita derita. Begitu juga dengan pergumulan-pergumulan di dalam pekerjaan, di dalam rumah tangga. Neng donokku mah marhiti ganupna masa. Tuhan punya rencana. Alani pakai tikim nakok maho martangiang. Muludang dapop mudope alus kanup akan masa pakai tikim nakok maho martangiang. Ulakom mai sampai engkau bisa memahami, sampai engkau bisa berdamai dengan kondisimu. Tuhan punya rencana. Alani tarsuan maamang inang di bagasa rohata sayhoma gabe partano batu aku. Amin. Martanya kita mulia temale Tuhan marsaringar hatam di tonga-tonga parminggon nami sadarion ali Tuhan marhiti hatam nanunga mambo hali hami uhud na patauhon rohado pikiran nami ali Tuhan adong dosakap noli nalehonomo di gadup ngulu nami marsada-sada. Alani male Tuhan di bata patulus sakapmu di bagasan ngolu nami jala ajari kami dinalao mangiduhon hadameon marhiti holongmu asa butakas idon nami kanup akan masa di tonga-tonga ngulu nami adong doho nagabe dongan nami adong doho nama masuk kami adong doho nama nguluok kami ale Tuhan di bata tutudu marhiti hatam di tikion na ikon tangi mahami di ganuk akka suara marhiti hatam ajari kami Tuhan laho mangraje roha do pikiran nami marhiti hatam asabui di hangoluhok kami hatami di pardalanan ningulu nami jala topa mahami gabe parhata jauhuba gabe sorminan nadenggan ngolu namion ale Tuhan di bata ditikion dibuat kami di bawah santang yang nami ruas nuriam kategori sekolah minggu remaja na poso ama ina lansia pasu nasida Tuhan pasu kanup ngoluna pasu kanup akka ulonna akka pakirimun akka sinakap ni rohana
akan yang dihasioli di bagasan uluna. Oh ma Tuhan na manangihon, oh ma Tuhan na manatap, oh ma Tuhan na patuluson ali Tuhan di bata, ali Tuhan di bata, pasu-pasu huriamon, pasu-pasu saluhut na parahala duni huriam, na dipilito na dipabangkito, lamo kubasi ulon na pinasahatmu di tonga-tonga huriamon, ali Tuhan di bata. Nunga di patupa ganup aka periodisasi di tonga-tonga huriamon tu ganup amanami inanami na nunga tarpilit laho mangududi pakubasiun periode 2026-2020 asiroham Tuhan 4 tahun nasida pargugui nasida songon parhitiomu tinalau manguluhun ganup aka kategorial ganup aka seksi di tonga-tonga nih huriamu pele Tuhan di bata ali Tuhan didikion di buah kami di bagsantang yang nami ruas ni uriam na di bagasan hagaleon pematang asiroham Tuhan tatap ramoti pargugui jala pasu nasida ima Gusta Kristin Borussia Nipar na perawatan di Jabu amang Asia Nipar na perawatan di Jabu amang YF Asitorus na perawatan di Jabu amang YFI Sinaga na perawatan di Jabu amang Hau Tajulu na perawatan di Jabu ganup aka terapi ganup aka metode pengobatan na diulahon nasida asiroham Tuhan homa nama masu pasu ganup aka paramedis pasu ganup aka dokter pasu ganup aka ubat na dipangan parhitiommu mai mangalehon hamalumon tunasida pasu ganup keluarga na mangarawat na mangurus lehon gugu lehon kesabaran lehon ketabahan ali Tuhan di bata ale Tuhan ditikio pe di buah kami gomos di bagasan tang yang nami ruas ni huriam na di bagasan las ni roha ali Tuhan di bata ima di pertambahan umur bilangan ni umur na leonommu di ngulu nasida pasu nasida na di bagasan persikolahan lehonommu gugu lehonommu habistaran lehonommu habisuhon na di bagasan parkerejuan ramo tamu ngoluna ajari nasida lo mangula ganup aka ulona imali Tuhan di bata Febrianti Buru Pancitan amanami amang Renaldo Saragi Maria Romauli Buru Silaban anak sekolah minggu inami inang Dokter Anda Relinta Buru Napito inanami inang Audrey Buru Lubis amanami amang Sanggam Rianto Pasaribu di via Valen Boru Marpaung anak sekolah minggu asiroham Tuhan ganup aka pakirimonna ganup aka nama satonga-tonga nguluna aka sihol ni rohana homa Tuhan nama nangihon homa Tuhan nama natap homa Tuhan nama ngalehon songoni Tuhan ruas ni huriam na di bagas salas roha iman di ulang tahun partonga saripeon iman di keluarga manami amang Jemar Paung inang F Boru si Tompul asiroham Tuhan pasu nasida pasu ngoluna pasu ganup aka ulon na pele Tuhan di bata ali Tuhan ditikio pe di buah kami gomos di bagasan tang yang nami agar ruas ni huriam nama diuriaka parkarejuan na dumenggan asiroham Tuhan dongani nasida ramoti nasida lehon pos niroha homa Tuhan napatuduhon aka parkerejon na dumenggan di tonga-tonga nguluna aka ros ni huriam nama diuriaka sirokap ni toti asiroham Tuhan pasu nasida homa Tuhan nama nangion ganup aka tangiang na aka pakirimon na homa napatuluson songoni ruas ni huriam nama kirim di parbui partunga saripion nasida marhiti hagabion asiroham Tuhan tangi maho diganup aka tangiang na
Homa Tuhan na mangalihon akasihol ni rohana li Tuhan di bata asa totong saluhut na ruas ni huriam marulup-ulup di dalam makatindakon denggan di basam na manatapo di ganu pardalanan ni nguluna so ni pirit Tuhan di bata titikion di buah kami basantang yang nami ganu pami na marpungo titikion manang na ikon mandoho ti marhiti live streaming ali Tuhan di bata api na masa di tuang-tuang ngulu nami pos dorohan nami hodo na menjaga kami pasu kami kanup ali Tuhan di bata mau lihat mau pasat kami tuh mangasahon korenakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuh asih maroham di kami amin. Puji Tuhan mari dia mahita sian buku nomor 526 mata pasat pilihan amplop 70. Tadi adalah sadar langsung jong meta saluhutna.
Ali di bata amanami na di bano gijang. Odo ororani saluhut si lehon na dinggan do na salibasa na utus. Hupas hatami ma. Siyan na nilohami tuhami pilan nami tuho. Saya calo pagabi uap noches di jelum. Pasu majaramoti. Asa huparasya kami pilanon. Pati bolo na rajamu di tonga-tonga ni Uriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti to dim. Asalam tadahami kodang nisi leo mi itu ham. Asalam kira-kira membandok muliati itu. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di bano gijang. Say pinarbadia maguarmu. Sero maharajomu. Se saut molo meneroham di bano tongon songon di bano gijang. Leho matuhami sa dalawang ngoluan siapa hari. Si sa marusa nami sumpana sa nami. Di dosa ni doa merdosa tuhami. Una kami togyo di pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Di bagasan dami jalo amu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho di sondakon Tuhan di bata ma bohina Tuhan jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan di bata ma bohina Tuhan jala di pasaor hom madamena tutotim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu mah dihita saluhutna.